Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Diva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte dikişsiz dikiş iş çok güzel bir patik yapacağız. Ben patiğimde gri, beyaz ve sarı tonlarında 3 tane normal patiklik ip kullandım. Şişlerimizi hanımlar 3 numara böyle 25 santimlik 3 numara şiş kullandım. Hemen modelimi göstereceğim. İşte modelimiz bu şekilde hanımlar. Çok güzel, çok şık bir patik oldu. Patiğimizin hiçbir yerinde gördüğünüz gibi dikişimiz yok. Baştan sona 2 şiş ile yaptım. Çok da kolay bir yapılışı var. Model bu. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu hanımlar. Patiğimize bilek bölümünden başlıyoruz. Orta bölümlerde artırma yaparak örüyoruz, devam ettiriyoruz. Ardından tabanımızı ve topuk bölümünü yaparak patiğimizi bitiriyoruz. Patiğimize bilek bölümünden gri ipimizle başlıyoruz hanımlar. Sizler dilediğiniz renklerle patiğinizi yapabilirsiniz. İpimin ucunda şöyle bir miktar bir ip bırakacağım. 70-80 santim kadar, belki daha az. Patiğime 51 ilmek olarak başlıyorum. Haroşa örgü uygulaması yapacağız hanımlar patiğimizde. Örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örünce haroşa oluyor. Hem ön hem arka yüzde ters örgü örünce yine haroşa oluyor. Ben örgümüzün her iki tarafında da düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi atacağız hanımlar. 51 ilmeğimizi atalım, gelelim. 51 ilmeğimi attım ve geldim hanımlar. Hemen şu kenara ucuna bir düğüm atacağım. Kenarımıza sağlam olsun kenar diye. Şimdi haroşa örgü uygulaması yapıyorduk hanımlar. Bu fazla ipimizin ucunda şöyle kesebiliriz artık buradan. Haroşa örgü öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi haroşa yani düz olarak örüyorum. Sırasıyla 51 ilmeğimizi düz öreceğiz. Bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar hanımlar ilmeklerimizi haroşa olarak örelim, gelelim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm hanımlar. Şimdi geri dönüyorum. Geri döndüğümüzde ön yüzdeyiz. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Bu başlangıçtaki şu minik ipimiz eğer ki sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Yine haroşalara devam edeceğiz hanımlar. İlmeklerimizi yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak yani haroşa olarak öreceğim. Bu şekilde bu bölümde haroşa örgü uygulaması yapıyoruz. Artırmaya da eksiltme yok. Şu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz. Şöyle baktığımız anda hanımlar şurada bir diş, bakın bir tane haroşamız oluştu. Biz bu bölüme yani şu bilek bölümüne toplamda 4 diş haroşa öreceğiz. Şimdi hep birlikte burada 4 diş haroşamız olana kadar artırma ya da eksiltme yapmadan örelim, gelelim. Evet hanımlar, ben toplamda buraya 4 diş haroşamı ördüm, geldim. Şimdi ön yüzdeyiz. Sarı ipimize geçeceğiz. Artırmalara da bu aşamada başlayacağız. 51 ilmek vardı şişimizde. 25 ilmek sağ tarafa öreceğiz. Ardından ortadaki bir ilmeğe artırma yapacağız. Şimdi sarı ipimi ekliyorum. İp geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örerek başlayacağım hanımlar. Şöyle ilk ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra hemen yanına bir ilmek daha sarı ördüm. Düz örgü yani haroşa yapıyoruz. Hemen sarı ipimin ucunu hanımlar burada şöyle kendisine bağlıyorum. Patiğimiz sökülmesin diye şöyle 2 tane sıkı bir düğüm attım buraya. Bu aşamada gri ipimizi kullanmayacağız. Sarı ile gideceğiz hanımlar. Kenar ilmeğimi ördüm. Yanına bir ilmek sarı ördüm. Bir tane griyi örmeden alıyorum. Bir ilmek sarı örüyorum. Bir tane griyi örmeden alıyorum. Bir ilmek sarı örüyorum. Bir griyi örmeden alıyorum. İpim arka yüzde kalıyor. Sarı ipimiz griyi örmeden alırken. Yanına bir tane sarı örüyorum. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir sarı örüyorum. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir ilmek sarı örüyorum. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir sarı örüyorum. Bu şekilde 25 ilmek öreceğiz. Sayalım şimdi. Kaç ilmek olmuş? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şu 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve bir griyi örmeden aldım 25. Burada 25 ilmeğimizi yaptık. Şimdi tam ortadaki ilmek var. Şu ilmek. Bu ortadaki ilmek yani 25 ilmek ördük. 26. ilmekte artırma yapacağız. Bir ilmeğin içinden 9 ilmek çıkaracağım. Şöyle
ilmeğimi örüyorum. Bakın gri ilmeğimi sol şişimden çıkartmadım. İpimi şişime doladım. 2 ilmek oldu. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. 3. Gri ilmeğimizi bırakmıyoruz daha. İpimi doladım. 4 ilmek. Aynı yere girip bir ilmek daha örerek çıkarttım. 5. İpimi doladım. 6. Aynı yere tekrardan girerek bir ilmek çıkarttım. 7. Bir ilmek doladım. 8. Aynı yerden bir ilmek daha örüyorum. 9. Bir ilmekten böylece buraya 9 ilmek çıkarttık. Gri ipimi artık şişimden bıraktım. Şişimde kalan 25 ilmeğimi de yine sağ tarafta olduğu gibi yapacağım. Bakın bir griyi örmeden alıyorum. Bir sarı örüyorum. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir sarı örüyorum. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir sarı örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örüyoruz hanımlar. Grileri örmeden alıyorum. Hemen yanına bir ilmek sarı örüyorum. Ve son kenar ilmeğimi de hanımlar sarı ile ördüm. Geri dönüyoruz, arka yüzdeyiz. Arka yüzde de şöyle yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sarı ilmeklerimi normal haroşa düz örüyorum. İpimi arka yüze doğru, yani kendime doğru alıp gri ilmeklerimi yine örmeden alıyorum. Sarı ilmeklerimi düz örüyorum. Grileri örmeden alıyorum. Grileri örmeden alırken ip arka yüzde, yani benden tarafta olacak. Sarımı örüyorum. Griyi örmeden alıyorum. Sarı ilmeğimi örüyorum. Griyi örmeden alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi örüyoruz hanımlar. Şu tüyü de alayım. Bir sarı ördüm. Griyi örmeden aldım. Bakın tam ortaya geldik. Bir ilmekten 9 ilmek çıkartmıştık. Bu 9 ilmeği sırasıyla düz öreceğim. Şu birinci ilmeğimiz sayalım. İkinci ilmeğimiz 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bakın ortadaki 9 ilmeğimi normal düz ördüm. Yine ipi kendime doğru alıyorum. Griyi örmeden aldım. Sarıyı örüyorum. Griyi örmeden aldım. Sarıyı örüyorum. Griyi örmeden aldım. Sarıyı örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örüyoruz. Orta kısımdan artırmamızı yaptık. Ve son ilmeğimi arka yüzdeyim ters olarak ördüm. Şimdi geri dönüyoruz. Sarı ipimi bıraktım. Gri ipimi elime alıyorum. Bu aşamada sarı ipimiz beklesin. Yine ip geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örerek başladım. Bu aşamada ilmeklerimizin tamamını, sarı ilmeğimiz, gri ilmeğimiz, hepsini düz olarak, yani haroşa olarak örüyoruz hanımlar. Hepsini örüyoruz ilmeklerimizin. Ortadaki artırdığımız 9 ilmeğimize geldik. Yine buradaki 9 ilmeği de bu şekilde düz olarak örüyoruz. İşte şeklimiz böyle ortaya çıkıyor zaten. Gördüğünüz gibi şeklimiz bu. Şimdi kalan ilmeklerimizi de yine aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar ilmeklerin tamamını sırasıyla haroşa, yani düz olarak örüyoruz. Gri ipimizle artırma yapmıyoruz ya da model desen yapmıyoruz. İlmekleri hep haroşa olarak örüyoruz hanımlar. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Ön yüzde sıramızı tamamladık. Geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Arka yüzde de yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar yine haroşa, yani düz olarak öreceğiz hanımlar. Şimdi ilmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar haroşa olarak örelim, gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Tekrar sarı ipimizi kullanacağız. Bakın 2 kere sarı yapıyoruz. Şimdi ilk sarıyı yaptık. İkinciye geldik. Tam olarak şuradayız. Bu bölümde hanımlar ortadaki şu desenimizi yapacağız. İlk desenimizi kurarken kenardan 25 ilmek örmüştük. 25 ilmek zaten hemen şurada artırma yerine kadar belli. Şuraya kadar.
Yine kenardan 25 ilmeğimizi yapacağız. Yine sarı ile model kurarak yapacağız. Kenar ilmeğimi ip geçişi olduğu için örüyorum. Sonra başlayacağız. Yanına bir tane daha sarı ördüm. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir sarı örüyorum. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir sarı örüyorum. Griyi örmeden aldım. Bir sarı ördüm. Griyi örmeden alıyorum. Bir sarı örüyorum. Griyi örmeden aldım. Bir sarı örüyorum. Bu şekilde hanımlar ortadaki artırma yaptığımız yere kadar kenardan 25 ilmeğimizi öreceğiz. Çünkü ilk sarı modeli yaparken de yine kenardan 25 ilmek örmüştük. Bakın ortada artırma yaptığımız bölüme kadar geldik. Kenardan 25 ilmeğimizi ördük. Şimdi ortada 9 ilmek çıkartmıştık bir ilmeğin içinden. Bu ortadaki yani şu bölümü yapıyoruz. Bu 9 ilmeği yine normal hepsini haroşa olarak öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ortadaki 9 ilmeğimi ördüm. Hemen yanında bakın kenarda 25 ilmeğim var. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir sarıyı örüyorum. Bir griyi örmeden aldım. Bir sarı ördüm. Bir griyi örmeden aldım. Bir sarı ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. Ve sonuncu ilmeğimi de yine ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki sarıyı haroşa ördüm. İpi kendime doğru aldım. Griyi örmüyorum. Sarı ilmeklerimi haroşa olarak yani düz olarak örüyorum. Grileri örmeden alıyoruz. Sarı ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde hanımlar devam edeceğiz. Yine gri'imi örmeden aldım. Ortada 9 ilmek örmüştük sarı ile. 9 ilmeğin tamamını arka yüzde de yine haroşa yani düz olarak örüyorum. Bakın yine burada bir gri ilmeğim var. İpi kendime doğru aldım. Gri'yi örmeden alıyorum. Sarıyı örüyorum. Gri'yi örmeden aldım. Sarıyı örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi öreceğiz. Yine griyi örmeden aldım. Bir sarı ördüm. İlmeklerimizi örüyoruz hanımlar. Ve son kenar ilmeğimi de arka yüzdeyim. Ters olarak ördüm. Şimdi geri dönüyoruz hanımlar. Ön yüzdeyiz. Bir sıra sarı ile gitmiştik. Şimdi gri ile yapacağız ilmeklerimizi. Yine gri ile hanımlar kenar ilmeğimi ördüm. İlmeklerimizin tamamını sarı gri fark etmiyor. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi yine haroşa olarak örelim gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz. Yine gri ipimizle hanımlar ilmeklerin hepsini haroşa olarak örüyoruz. Bu şekilde. Ön yüzde arka yüzde haroşa örüyoruz. Model kurulumunu renkli iplerle yapıyoruz. Bu gri ipimiz, ana renk ipimizle model kurulumu yapmıyoruz. İlmeklerimizi sadece haroşa olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar yine ilmeklerimizi örelim gelelim. Evet hanımlar, arka yüzde ilmeklerimizi ördüm. Şimdi geri döndük, ön yüzdeyiz. Bakın 2 kere sarı ile modelimizi yaptık. Şimdi beyaz ile yapacağız. Yine tam ortadaki ilmekte artırma yapacağız. İlk modeli yaparken 25 ilmek örmüştük. Tam orta ilmeğe artırma yapmıştık. Artırma yapınca şişimizdeki ilmek sayısı 51'di. 8 ilmek arttı, 59 oldu. Şimdi 59 ilmek üzerinden şöyle artırma yapacağız. Ortadaki bir ilmeğe artırma yapacağız. 59'dan 1'i çıkartınca geriye 58 kalıyor. 58 ilmeği de 2'ye bölünce 29 ilmek oluyor. Bu defa 29 ilmek örüp ortaya artırma yapacağız. Şimdi beyaz ipimi ekleyeceğim. Yine ip geçişi olduğu için ilk ilmeğimi beyaz ile örerek başlıyorum. Sarı ipimiz beklesin hanımlar. Diğer modeli yaparken yine sarıyı kullanacağız. Kenar ilmeğimi ördükten sonra yanına bir tane daha beyaz ördüm. Hemen beyaz ipimin ucunu şöyle kendine yine bağlıyorum. Her eklediğimiz yeni ipte düğüm atmayı unutmayalım. Patiğimiz sökülür. İki ördükten sonra bakın kenar ilmeğimi ördüm. Bir ilmek beyaz ördüm. Tekrar bir griyi örmeden alıyorum. Yanına bir tane beyaz örüyorum. Tekrardan bir griyi örmeden alıyorum. Bir beyaz örüyorum. Bir griyi aldım. Bir beyaz ördüm. Bir griyi örmeden aldım. Bir beyaz ördüm.
Bu şekilde 29 adet ilmeğimizi öreceğiz hanımlar. İlk modeli yaparken 25 ilmek örmüştük. İkincisinde 4 ilmek fazla öreceğiz. 29 olacak. Hatta sayalım dilerseniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Bakın yine tam orta ilmeğe geldik. Ve bu tam ortadaki ilmeğe yine sarı modelde olduğu gibi bir ilmeğin içinden 9 ilmek çıkaracağız. Birinci ilmeğim, ipimi doladım, aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım, 3 oldu. İpimi doladım, aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım, 5 oldu. İpimi doladım, aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım, 7. İpimi doladım, aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım, 9 oldu. Gri ipimi şişimden bırakıyorum. Hemen devam edeceğim. Bir griyi örmeden alıyorum, bir beyaz örüyorum. Bir griyi örmeden alıyorum, bir beyaz örüyorum. Bir griyi örmeden alıyorum, bir beyaz örüyorum. Griyi örmeden aldım, beyaz ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Her artırmada ilmek sayısı 8 ilmek artıyor. Dediğim gibi ilk başta 51 ilmek olarak başlamıştık. 8 ilmek artınca 59 ilmek oldu. Şimdi 8 ilmek daha arttı. 59'a 8 ilmek ekleyince şişimizdeki ilmek sayısı 67 oluyor hanımlar. Şu anda şişimizde 67 ilmeğimiz oldu. Hani 8 ilmek üzerine ekleyerek gidiyoruz hanımlar. Şimdi geri döndük. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Beyazlarımı düz örüyorum. Griyi örmeden aldım. Beyazımı örüyorum. Griyi örmeden alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi arka yüzde örüyoruz. Yine beyazımı örüyorum. Griyi örmeden aldım. Ortadaki ilmeğime kadar, artırdığım ilmeğime kadar böyle devam edeceğim. Ve ortadaki 9 ilmeğim, bu ilmeklerimi sırasıyla düz örüyorum. Yani haroşa. 9 ilmeğimi sırasıyla haroşa olarak örüyorum. Tekrardan griyi ipimi kendime doğru aldım. Yine grileri örmeden alacağım. Beyazlarımı öreceğim. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi öreceğiz hanımlar. Bir beyazı ördüm. Griyi örmeden alıyorum. Ve sonuncu ilmeğimi arka yüzdeyim ters olarak örüyorum hanımlar. Şimdi geldik. Geri döndük, yine griyi alacağız. Her model arasında gri ipimizi kullanıyoruz. Bu aşamada hanımlar yine gri ipimizde hiçbir model kurulumu yok. Sıra sonuna kadar ilmekleri haroşa olarak örelim. Şu anda ön yüzdeyiz. Arka yüzde de yine gri ipimizi haroşa olarak örelim. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, ön yüzde ve arka yüzde ilmeklerimi gri ile haroşa olacak şekilde ördüm. Bakın buraya bir diş haroşamız oluştu. Şimdi beyaz ile ikinci modelimiz yapacağız. Yani şunu yapacağız. Yine bu modelde sarıda olduğu gibi kenardaki 29 ilmeğimizi model kurulumu yaparak öreceğiz. Ortadaki artırma yaptığımız 9 ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. Hemen yapalım birlikte. Yine ip geçişi olduğu için ilk ilmeğimi ördüm. Yanına bir tane beyaz örüyorum. Devamında yine bir griyi örmeden alacağım. Bir beyaz öreceğim. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir beyaz örüyorum. Bu şekilde yine 29 ilmeğimizi öreceğiz. Ortadaki 9 ilmeğimizi beyaz ipimizle, artırma yaptığımız ilmeklerimizi, 9 ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. Modelin ilk sırasında artırma işlemi yaparken ikinci sırasında artırma yaptığımız ilmekleri haroşa olarak örüyoruz. Bakın 29 ilmek şu kenara kadar geldim. Yeri belli. Artırma yaptığım 9 ilmeğimi normal haroşa olarak örüyorum. 4, bakın 5 oldu. 6, 7, 8, 9. Bu şekilde. Yine devamında bir griyi örmeden alacağım. Bir beyaz öreceğim. Bir griyi örmeden alıyorum. Bir beyaz örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi hanımlar sıra sonuna kadar öreceğiz. Bir beyaz ördüm. Griyi örmeden aldım.
Ve son 2 ilmeğimi de yine beyaz ile örüyorum. Şimdi geri dönüyoruz hanımlar. Modelimizde, patiğimizde arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Beyazlarımı örüyorum. İpim benden tarafta, yani arka yüzde. Grilerimi örmeden alıyorum. Bir beyaz örüyoruz. Yine aralardaki grileri arka yüzde örmeden alıyoruz hanımlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Griyi örmeden aldım. Beyaz ördüm. Griyi örmeden aldım. Aradaki 9 ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum. Tekrar griye geldim. Yine grilerimi örmeden alacağım. Beyazımı öreceğim. Böyle devam edeceğiz. Bu ikinci modelimizde ilkini sarı ile yaptık. İkincisini de beyaz ile yaptık. Bir sonraki modeli yine sarı ile yapacağım. Hani ben bu desende 2 renk kullandım ama sizler elinizdeki artık ipleri kullanmak adına rengarenk de yapabilirsiniz. Renk tercihi size kalmış. Yine son 2 ilmeğim kaldı. Arka yüzdeyim. Son ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi beyazımı bırakıyorum. Tekrar griye geldik. Hanımlar, gri ile yine model kurulumu artırma hiçbir şey yok. İlmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar haroşa olarak örelim. Arka yüzde yine haroşa olarak örelim, gelelim. Ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, gri ipimle bir diş haroşamı ördüm. Bakın 2 sıradan oluşan beyaz desenimizi de bitirdik. Şimdi sarı desene başlayacağız. 3. modeli. İlk modeli yaparken 25 ilmek örüp başladık. İkincisinde 29 ilmek ördük. Yani 4 artıyor ilmekler. Üçüncüsüne geldik. Üçüncüsünde yine 29'a 4 ekleyeceğim. 33 olacak. Ya da şöyle de hesaplayabilirsiniz. Şişimizde 67 ilmeğimiz vardı. Artırmalarla birlikte 67 olmuştu. 67'den bir ilmeği çıkarıyoruz, artırma yapacağımız ilmeği, geriye 66 ilmek kalıyor. 66'yı da iki yana eşit paylaştırınca 33 düşüyor. Hani bu şekilde hesaplanıyor hanımlar. Hesaplamayı böyle yapıyoruz. Tekrar sarıya geçiyorum. Yine 3. modele başladık. Kenar ilmeğimi örüyorum. Yanına bir tane daha sarı ördüm. Yine devamında bir griyi örmeden alacağım. Bir sarı alacağım. Griyi örmeden alacağım. Bir sarı öreceğim. Bu şekilde toplamda 33 ilmeğimizi öreceğiz. 3. modelimizde 33 ilmekten sonra orta kısımda yine artırmalarımızı yapacağız. Öyle bakalım kaç ilmeğimiz olmuş? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Bakın tam orta kısma geldik. Yine alt bölümlerde olduğu gibi burada da bir ilmeğin içinden 9 ilmek çıkaracağız. Şöyle 3 ilmek oldu. Şu 5 ilmek, 7, 9. Bir gri örmeden alacağız yine devamında. Bir sarı öreceğiz. Bu şekilde hanımlar ilmekleri sıra sonuna kadar öreceğiz. Ardından arka yüze geçtiğimizde de yine ilmekleri, gri ilmekleri örmeyeceğiz. Sarıları haroşa olarak öreceğiz. Ortadaki artırma yaptığımız 9 ilmeği de yine arka yüzde haroşa olarak örelim, gelelim. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, sarı ipimle ilmeklerimi ön yüzde ve arka yüzde sizlere tarif ettiğim gibi ördüm geldim. Sarıdan sonra yine tekrar griyi alıyoruz. Her renk arasında gri ipimizle ilmekleri haroşa örüyoruz çünkü. Yine kenar ilmeğimi ördüm ip geçişinden dolayı. Bu aşamada hanımlar tekrar sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını haroşa olarak örelim. Ön yüzde, arka yüzde de yine haroşa olarak örüp gelelim. Ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, gri ile bakın bir diş haroşamı ördüm. Sarı ile ilk modelimizi yapmıştık. Şimdi ikincisini yapacağız. Gördüğünüz gibi ilk modelde artırma yapıyorduk. İkinci modelde sadece artırma yaptığımız 9 ilmeğimizi haroşa olarak örüyorduk. Yapacağımız işlem bu. Hani her renkten 2 sıra model yapıyoruz. İlkinde artırma yaparken ikinci modelde artırdığımız ilmekleri haroşa örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek sarı ördüm. Yine bir griyi örmeden alacağım. Bir sarı öreceğim. Bir
griyi örmeden alacağım. Bir sarı öreceğim. Yine bu sarı modeli yaparken 33 ilmek örüp öyle başlamıştık. 33 ilmekten sonra aradaki 9 ilmeği düz öreceğiz. Kalan ilmekleri yine bir sarı örerek bir griyi örmeyerek devam edeceğiz. Arka yüzde de yine hanımlar gri ilmekleri örmeyeceğiz. Sarıların tamamını haroşa olarak öreceğiz. Bu şekilde modelin ikinci sırasını tamamlayacağız. Ardından bakın ikinci sırada oluşan sarı model bittikten sonra tekrar beyaza geçiyoruz. Beyazda da bu defa bakın hanımlar, ilk modelde yeniden hatırlatayım. İlk modelde 25 örüp öyle artırmaya başladık. İkincisinde 29 ördük. 4 ilmek arttı yani. 25'e 4 ekleyince 29 olur. Üçüncüsünde 33 oldu. 29'a 4 ekleyince 33 oluyor. Dördüncü modelde de 33'e 4 ekleyeceğiz. 37 ilmek ördükten sonra artırma yapacağız. Beşinci, yani ben toplam 5 model yaptım. Beşinci de yani son modelde de en son 37 yaptık dördüncüde. 37'ye 4 ekleyeceğiz. 41 ilmek olacak. İlmek sayılarını dörder dörder artırarak bu şekilde 5 modeli kuracağız hanımlar. En sonki artırmadan sonra 5. modelden sonra şişimizdeki toplam ilmek sayısı 91 olacak. Modelimizi bu şekilde yapacağız. Toplam 5 model. Zaten ilk 3 modeli birlikte yaptık. Diğer 2 modeli de sizlere sayılarını verdiğim şekilde yapacaksınız. Bu şekilde hanımlar toplamda 5 modelimizi tamamlayalım. 5. modelden sonra bir diş haroşamızı yine gri ile örelim. Gelelim hanımlar. Ardından birlikte tabanımıza geçeceğiz. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım, geldim. Toplamda bakın 4 model yaptım. Modelimden sonra buraya bir diş haroşa ördüm. Tabanımıza geçmeden önce hanımlar buraya bir diş haroşa daha örmemiz gerekiyor. Öncelikle yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi 91 ilmeğimi artık artırma yok. Sıra sonuna kadar yine haroşa olarak öreceğim. Arka yüzde de yine ilmeklerimi haroşa olarak öreceğim. Tekrar ön yüzde buluşalım hanımlar. Hani model bitiminde bakın burada bir diş daha haroşamız olması gerekiyor. Şimdi bir diş haroşamızı örelim, gelelim. Evet hanımlar, buraya bakın bir diş haroşamı ördüm, geldim. Şimdi patiğimizin burundan başlayarak taban kesimine geçeceğiz. Burun bölümüne 7 ilmek ayıracağız. 15 olana kadar sağ ve sol dişten ilmekleri alarak 15 ilmek olana kadar artıracağız. Ardından 15 ilmekle tabanımızı öreceğiz. Öncelikle şişimizde toplamda 91 ilmeğimiz var. Bu 91 ilmeğin 7'sini burun kısmına ayırınca geriye 84 ilmek kalıyor. 84 ilmeği de iki kenara eşit olarak paylaştırınca yanlara 42'şer ilmek düşüyor. Öncelikle hanımlar 42 ilmeğimi öreceğim bu kenardaki. Yine haroşaya devam ediyorum. Kenar ilmeğimle birlikte toplam 42 ilmek. Şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, şu 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Bu sağ kenardaki 42 ilmeğimi ördüm hanımlar. Bu aşamada bakın patiğimizin şeklinde şöyle açık halini göstereyim. Şekil böyle olacak. Hani misinalı şiş olsaydı şekil daha net görünürdü. Fakat dediğim gibi misinalı şiş olmadığı için biraz hani hepsi ilmekler tek şişte olunca görüntü biraz yamuk yumuk duruyor. Ama patiğimizin açık hali bu şekilde böyle oluyor. Şimdi ilk 42 ilmeğimizi ördük hanımlar. Şimdi burun için 7 ilmek öreceğim. Burun kısmı için 7 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek ördüm hanımlar. Saydığımızda bu sol kenarda da şimdi 42 ilmek kalıyor. 7 ilmekten sonra şöyle tekrar geri dönüyorum. Bu aşamada ipimiz hep karşıda olacak ve ilk ilmeği örmeden alacağız. İkinciyi örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Burun kısmı için 7 ilmeğimizi ördüm. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Burada 7 ilmek ile bir diş haroşa oluşturduk. Şimdi yanlardan ilmekler almaya başlayacağız artık. Yine ipim karşıda. İlk ilmeğimi örüyorum. Şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimi ördüm. Şimdiden de bir ilmek örerek ortaya ekliyorum. Ortada 8 ilmek oldu.
Geri dönüyorum hanımlar. İpimiz karşıda olacak. Ortadaki 8 ilmeğimizi öreceğiz. İlk ilmeğim bu. İkinci ilmeğim 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ardından bu kenardan da bir ilmek alarak ortaya ekledim. Ortada 9 ilmek oldu. Şimdi geri dönüyorum. Orta kısımdaki 9 ilmeğimizi öreceğiz. Yine ipim karşıda. İlk ilmeği örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmek de şişimden alarak örüyorum 10. Ortada 10 ilmek oldu. Bakın burada oval bir görüntü oluşuyor. Geri dönüyorum. İpim karşıda. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki 10 ilmeğimizi öreceğim öncelikle. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şişimden bir adet ilmek örerek yine ortaya ekledim. Orta kısım 11 ilmek oldu. Tekrar geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Orta kısımdaki 11 ilmeği öreceğim. Bakın burada 4 ilmeğimiz oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şişimden bir ilmek alarak yine ortaya ekledim. 12. Ortada 12 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum. İpim yine karşıda. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine 12 ilmeği öreceğim. Bakın 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan taraftan bir ilmek de örerek ekliyorum ortaya. 13 oldu. Ortada 15 olana kadar devam edeceğiz. Yine ipim karşıda. İlkini örmeden alıyorum. Orta kısımdaki 13 ilmeği öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yan taraftan bir ilmek de örerek ekledim. Bakın orta kısımda 14 ilmek oldu şu anda. Burada oval bir görüntü oluştu hanımlar şimdi. Tekrar geri dönüyorum. Yine ipim karşıda. İlk ilmeği örmeden aldım. Orta kısımdaki 14 ilmeği öreceğim. Şöyle baktık 5 ilmek olmuş. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şişimden son kez bir ilmek daha alarak ortaya ekledim. 15 ilmek oldu. Artık tabanımız 15 ilmek olarak örülecek. Kesimlerimize de başlayacağız hanımlar şimdi. Yine ipim karşıda. İlk ilmeği örmeden aldım. Tabanımızda 15 ilmek var. Bakın hanımlar, tabandaki ilmekler ile yanlardaki ilmek arasında bir boşluk görüntü var. Tabanda 15 ilmek vardı. İlk 14 ilmeği öreceğim. Bu ikinci ilmek oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ördüm. 15. de şişimden de yine bir ilmek alıyorum. İkisini keserek örüyorum. 14 ilmek ördüm. 15. de kesimimizi yaptık. Kesimden sonra geri dönüyoruz. Yine ipimiz karşıda ve ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Tekrardan 14 ilmek öreceğiz. 15. de kesim yapacağız. Bakın 6 ilmeğimiz oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. ilmekte yine şişimizden de bir ilmek alıyoruz. İkisini keserek örüyoruz. Şimdi tekrar kesimden sonra geri döndük. Bu aşamada ilmekleri tek tek saymaya da gerek yok. Tabandaki ilmekler ile yan taraftaki ilmekler arasında bak şöyle tuttuğumuzda hafif bir ayrık boşluk görüntü var. Tabanımızda son bir ilmek kalana kadar öreceğiz. Bu sonuncu ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini keseceğiz hanımlar. Her seferinde saymamıza lüzum yok. Yine ipim karşıda, ilkini örmeden aldım. Tabanımızda son bir ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın tabanda son bir ilmek kaldı. Bu sonuncu ilmeği örerken şişimden de bir ilmek alıyorum. İkisini kesiyorum. Kesimden sonra tekrar geri döndüm. İpim karşıda ve ilkini örmeden aldım. Tekrardan şöyle baktığımız anda taban ile yan arasında bir boşluk görüntü var. Yine tabanda son bir ilmek kalana kadar öreceğim. Bakın yine burada bir ilmek var. Bu sonuncu ilmeği örerken şişimden de ilmek alıyorum. İkisini kesiyorum. Bu şekilde hanımlar 15 ilmek olarak tabanımızı öreceğiz. Şeklimiz bu. Bakın oluşmaya başladı. Hafif burada da oval bir görüntü var. Ayak anatomisine de uygun oluyor bu şekilde hanımlar. Şimdi hep birlikte hanımlar bu sağ ve sol taraftaki ilmekler bitene kadar, buradaki ve buradaki ilmekler bitene kadar patiğimizin tabanını 15 ilmek olarak örelim gelelim.
Evet hanımlar, patiğimin tabanını 15 ilmek olarak ördüm. Geldim, yanlardaki ilmekler bitti. Sadece tabanda kullandığımız 15 ilmeğimiz kaldı. Şimdi 15 ilmek olarak patiğimizin bu arka bölümünü öreceğiz, bu kesimi. Yapacağımız işlem şu: yine haroşaya devam ediyoruz. İpimiz yine karşıda ve ilk ilmeği örmeden aldık. Son 2 ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi haroşa olarak öreceğiz. Bakın, son 2 ilmek kaldı. Son 2 ilmeği keserek örüyorum. Şimdi 14 ilmek oldu. Şimdi yanlarda bakın kenar ilmek yerleri var, gri ilk. İlk gri kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkarttım. Tekrar 15 ilmek oldu. Bu şekilde patiğimizin hem arka bölümünü örüyoruz hem de arka bölümü şu yanlara eklemiş oluyoruz. Şimdi geri döndük. Yine ipimiz karşıda, ilk ilmeği örmeden aldık. Tekrar son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın, son 2 ilmek kaldı. İkisini keserek örüyorum. Bu sağ kenardan ilmek çıkartırken geri dönüyorum hanımlar. Ön yüzde çıkaracağım ilmeğimi. Öyle daha kolay çıkartabiliyorum. Burada da yine gri kenar ilmek yerine girerek karşıdan da öyle yapmıştım. Buradan da bir ilmek şöyle çıkartıyorum. Tekrar 15 ilmeğimiz oldu. Yeniden son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim hanımlar. Yine son 2 ilmeğimi kesiyorum. Ve sıradaki kenar ilmek yerim sarı. Bakın, burada bir tane sarı kenar ilmek yeri var. Bir gri, bir sarı, bir gri, bir beyaz, bir gri, bu şekilde. Buralara baktığımız anda da burada da bakın 2 tane gri, 2 sarı, 2 gri, 2 sarı, 2 gri, 2 beyaz, öyle görünüyor. Biz burada bu tarafı değil de diğer tarafı, şu tek olan yerleri baz alacağız. Çünkü buralarda bakın ip geçişlerinde ben normalde sonuncu ilmeklerimi ördüğüm için ilk ilmeğimi örmeden alıyordum. Fakat ip geçişlerinde de İlk ilmeğimizi ördüğüm için buralarda ikişer tane görünebilir. Fakat oralardan birer tane ilmek çıkaracağız. Sebebi de şu: arkayı simetrik, orantılı bir şekilde örebilelim diye. Bakın, şimdi yine geri dönüyorum. Burada geri dönmüyoruz. En son 2 ilmeği kesmiştik. Burada sarı kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Şimdi geri dönüyoruz. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Yeniden son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Son 2 ilmeğimi yine kesiyorum. Burada ön yüzde ilmek çıkarıyorduk. Şimdi geri döndüm. Burada da sarı kenar ilmek yerine şöyle girerek bu taraftan da şöyle ilmeğimi çıkartıyorum. Yeniden devam ediyoruz. Şöyle ilmeğimi çıkarttım. Diğer ilmeklerimi hanımlar yine son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Yine son 2 ilmeğimi kesiyorum ve sıradaki kenar ilmek yerim gri. Gri olan yere girerek bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar geri döndük. Yine ipim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Yeniden son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Ve son 2 ilmeğimi kesiyorum. Şimdi geri döndük. Ön yüzde ilmek çıkaracağız. Karşı tarafta gri kenar ilmek yerinden ilmek çıkartmıştık. Burada da gri yere giriyorum ve ilmeğimi çıkartıyorum. Şöyle. Patiğimizin arka bölümü bu şekilde örülecek hanımlar. Biz bu işleme son kenar ilmek yerlerine gelene kadar, bakın şuraya ve şurada da görünüyor son kenar ilmek yerimiz, şurası. Buraya gelene kadar devam edeceğiz hanımlar. Patiğimizin arkasını bu şekilde öreceğiz. Şimdi hep birlikte son kenar ilmek yerlerine gelene kadar patiğimizin arka bölümünü sizlere tarif ettiğim gibi örelim gelelim. Evet hanımlar, patiğimin arka bölümünü son kenar ilmek yerlerine gelene kadar ördüm geldim. Şimdi şişimizde 15 ilmeğimiz var ve ilmeklerimizi keseceğiz artık. İkişer ikişer toplayarak kesimimi gerçekleştiriyorum. Artık patiğimizi bitirdik. Baştan sona gri ipimizi hiç kesmedik hanımlar. Aynı iple başladık. Şimdi başladığımız yerden de patiğimiz bitecek. Sadece model kurulumunda kullandığımız sarı ve beyaz iplerimizi kestik. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da yine kesiyorum. Burada hanımlar şöyle tığımı aldım.
Tümsek bir görüntü oluşmasın diye hemen dibine şöyle sık iğne yöntemiyle batarak burayı şöyle düzleştiriyorum. Ardından şöyle 2 tane sıkı bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen ipimin ucunu gizleyeceğim. Bakın başlangıç ipimiz buradaydı. Hemen bunu da gizleyelim. Şöyle ilmek aralarından geçirerek şöyle kaldı, geçmedi ipin ucu. Yine diğer ipimizin ucunda bakın arka ilmek aralarına şöyle girerek ucumu gizliyorum. Evet hanımlar, patiğimizi bitirdik. Arka kısım bu şekilde. Görüntü itibariyle patiğimiz böyle. Bakın haroşa örgü olduğu için gayet esnek duruyor. Hemen bir de manken ayağıma giydireyim. Bir de ayağımızda görelim patiğimizi. Gayet kolay, şık bir model oldu. 5 diş bilmeyen hanımlar için de çok iyi bir fikir oldu diye düşünüyorum. Ben patiğimi çok beğenerek, severek yaptım. Umarım sizler de benimle patiğinizi beğenerek, severek yaparsınız hanımlar. Evet bakın patiğimizi şöyle manken ayağıma da giydirdim. Gördüğünüz gibi esneklik payı da gayet güzel. Ayağı saran hoş bir patik oldu. Hemen tabanımızı da gösteriyorum. Kenarları, patiğimizin topu kısmı yine bu şekilde. Gayet muntazam, şık, hoş bir model. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.